Aya na Hulanda, atraves di RTV 7, awor nos ta topa mañan ku Joske. Ami tin djis un pensamentu pa bo. No, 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 ainda no, esei ta pa Glenn na final di e programa, pero djis un pensamentu ta un e-magazine, un website mas interesante mes. Anto aki, imaginá bo, 10 aña a pasa asina, anto nos tin laga nos bisa e editor di e website ku tur informashon aki, Kathleen Gitterson, serka nos. Kathleen, bon aña alsnog. Bon aña, Melissa. Danki, danki, danki. Masha danki ku mi por ta den boso programa i felis dia na e trainer di regional. Eso. Awor, mi tabata bisa ora nos sinta klas ku nos bai on ku mi tabata echt gusta e quotes nan ku e poesia nan chiki chiki ku tabata drenta via di mail. Despues mi a pèrdè, for di bista, mi sa si pasó, m'a purba manda nan na un otro email address, anto un par di aña pasá e GSPA a bolbe pop up, anto te ku awor ku boso ta selebrando, bo ta selebrando 10 aña. Si, tabata un tiki, kon ta bisa, ja, tabata un tiki, bo ta riba un low. Si, si, si. Pero awor aki, segun tempu ta yega, awor aki si, el a kuminsá ku su post back, ku su blog, pasobra tin blog tambe, no? Sí, Su blog, tin blog, ku kos ta kuminsá pop up. No, sigur ku si. Awor, e pensamentu tras di djis un pensamentu ku pa kuminsá ku esaki 10 aña pasá, imaginá bo, 10 aña pasá. Si, bon, e pensamentu a kuminsá ku tur kos a kuminsá den buki, no? Mi gusta poema, mi gusta poesia, anto hende ta bisa, bo tin hopi poesia, despues dia bo ta chikitu, anto nan no ta malu, nan ta wan, nan ta malu, mi ta bisa, nan ta malu, bastante sigur. No, nan ta bon, mi a like diferente, de wak, anto nan di, no, nan ta bon, saka nan, no. Pero segun tempu ta bai, siendo mi a kuminsá pensa, bo sa, pero mi a kuminsá skirbi mas aserka, pasobra mi ta gusta skirbi na ingles tambe, mi ta skirbi, promé mi a kuminsá skirbi kantika na spañó, kaba mi a skirbi poema na ingles, kaba ke mes, Si, all across. Idioma, si, tur. Pero mi a skirbi mas tambe, anto despues mi disi aki, bo sa, ok, mi ta sinti ku awor aki mi por ban publiká. Anto mi a publiká un buki di poesia, anto ora mi a publiká e buki, mi di, bon, un bes ku mi tin un buki, awendia tempu ei tur kos ta website, mi di, bon, djis dia tambe ke su website, anto di, bon, a bin buki, a bin website, anto di huntu asina na forma, el a bira buki i website. Ke mi di danki na e buki, e website tambe nase 10 aña Anto pasá. djis ta kontentu. Ai, I kuando si. e ora bo mira Ai, ku saku si. ta un kos, djis un pensamentu, un kos profundo, pa bo pensa riba dje. Awor bo a menshoná idioma, pasobra un kos di e kosnan nobo den e 10 aña aki, añanan aki ku bo ta bo ta selebrando ta ku e ta na kuater idioma awor aki. Dus hopi kos di nos kultura, di nos literatura, otro persona tambe por Trabou. komprondé anto relat'é bèk na nan idioma materno. Anto Laga sabi nos ku bisa. Melissa, wak, e kos kuminsá esaki masha pret. E kos ta ku Sabi ku Melissa, wak, e kos kuminsá esaki masha pret. E kos ta ku dia mi a saka e website, tin hende ta subi riba dje, pero mi ta haña hopi hende di Rusia. Wow! Mi ta haña hende di Rusia ta puntra, "What is this? Kiko?" Òf nan ta skirbi anto mi di, akaso por ta papiamentu por tin ke ber, ami no sa kon. Online, mi tabata haña hopi hende di Rusia, anto hopi ta puntra, "Kiko esaki ta? Ki website aki ta? Kiko ta?" Anto, dor di esei mi a kuminsá pensa, bo sa, no? Ku bo hasiendo mas ku un idioma, m'a pensa ingles. Pero ami ku gusta idioma, un bes mi a kuminsá tabata bai papiamentu ku ingles, ai, di mes m'a studia spañó. Spañó bien serka, hulandes un poco na foto, kuater idioma nan ku bo ta skucha mas na Kòrsou. El a bira kuater idioma. Anto, asina e idea nase pa esa pa sak'é na kuater idioma. No, tremendo, imaginá bo den Rusia, desde vodka, desde Curaçao, Curaçao. Anto mi imaginá mi ku un ruso tambe lo por pronunsiá e Curaçao hopi bon, pasobra nan konosé e klank Si, mi ta kere e klank òf e Kon el a yama nan? Si, ku pasobra ku hopi ta klik riba dje, so nan lo ta mira e djis un pensamentu, nan ta mira papiamentu, e ka ku e anto mi ta kere esei, ma hopi di nan, bo ta haña di otro hende, pero esei maya masha, e ta masha pekuliar. Ai, inspirashon, bo bai leu pa inspirashon. Awor, papiando di inspirashon, pasobra den 4 di 10 aña aki, anto mi ta bisa Kathleen, pa kuminsá ku poesia, bo gusta arte di literatura, skirbimentu. Anto atraves di e website aki, e televidente por haña hopi tips tambe kon abo por kuminsá skirbi, kon ta kuminsá ku tur esena. Dus echt mi ta rekomendá bo pa subi www.djisunpensamentu.com. Anto bo ta haña e echt hopi great e website. Anto ta echt super user friendly tambe. Korekto. Anto ta duna bo diferente tip por ta bon tribi di skibi of bisa no mi ke laga niun hende wak anto riba e website ei tambe tin hopi tipsnan anto gratis paso e idea ta pa educa inspira tambe hende pa pa stimula hende pa pa skibi anto expresa nan E idea mes. kuminsá tambe mas tantu ku mi ta enfoká riba hóbennan pasobra ta hopi bia muchanan di skol. So mi mes tabata, ya mi ta dosente, mi ta duna spañó, anto mi sa di traha lista di buki keseinan pa spañó, pero bo ta haña bo ku otro muchanan ta bin pa hulandes, nan bin ku lesa kua buki, anto nan ta serká bo. Anto den e sentido ei mi di, Nan mi kuminsá, mi stima poesia, nan mi kuminsá anto mi ta duna algun tep tambe, mi ta duna manera mi tin un rubrika ku yama Floria Memoria kaminda kada bes mi ta duna algun tep, un bia mi ta papia di kita metáfora, kita metonimia, kita diferensia, e bes aki mi tin kita ironia ku sarkasmo, nan parse otro pero kita e diferensia, asina mi a kuminsá ku hopi otro rubrika mas tambe pa yuda e hóbennan mas tantu ku ta aserká bos nan ta bisa tin bia nan ta bai Bai partisipá na un konkurso di poema, chèk e poema ki pa mi, duna nan idea, kosnan asina, hopi bia. Anto, dor di esei mi a disidí di no, na mi bin ku tur esei, e tep ku tur e tipo di kosnan. Awor tur kos ta redundá riba poesia. Anto den kuadro di e dies aña aki, ta esei bo sa, mi mester a bisa hendenan di e website pasobra ta importante, pasobra tin mas tantu informashon pasobra nos sa den nos tempu, nos no por ègt duna tur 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 informashon, pero konkurso di poesia. Awor, un kos interesante pa e edatnan, no? Si bo por skibi tene un pèn of ekspresá bo mes, bo por partisipá. Anto, e ta e edatnan ta, ya, laga nos bisa, te ku shen plus, diestres aña te ku shen plus, na e kuater idioma ku Djis un Pensamentu su website ta propagandá, Papiamentu, Ingles, Spañó òf Hulandes. Anto, Tur hende na mundu por partisipá, dus asta e rusonan e Sí, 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 nan sí. taba Basta por. nan skirbi na Sí, papiamento, sí. hulandes, ingles of spañó, nan por partisipá. Anto, un kos interesante ta e ta reta bo mente i partisipá na nos konkurso. Anto Bo sabi esei kon tambe. Marisa, pasobra awendia no tin masha challenge. Tin first born challenge, second born challenge, tin kiko first photoshoot challenge. E challenge nan di mas straño tin, anto mi di, ay si, awe nos ta ban challenge nos mente, reta bo mente. Mustra ku bo por mustra ki bo tin aden. Tambe nan nos ta reta nos mente skirbi un poema. Anto mester ta largu. Sí, ta E por ta sinku te ku binti Kon verso sinku liña. liña te anto hopi hende konosé haiku. Sí, Nan sa haiku kita sí. haiku. Awor si bo no ke skirbi hopi, pensa bo haiku, bo ta bai bo bo sílabanan sinku shete sinku skirbi bo haiku. Òf si bo ke un tiki mas tantu bo por yega te 20 ku ta basta tòg. Korekto. Anto ya bo ta den. Anto Bo ta tin den. un fecha ku nan mester Entrega e poesianan aki Sí, via mira, di email, no? preferibel si nan manda via email, e email ta djispi at djisunpensamentu punto com, anto nan mester entreg'é pa mas tardá preferibel dje sinku di febrüari. Dus bisa e email djispi at djisunpensamentu punto com. Pero shownan si boso subi e website ku ta fantástiko, boso ta haña informashon di esaki. Anto e website ta www.djisunpensamentu punto com. Manera bo ta bis'é na. Papiamentu asina e ta te ku dje sinku di februari, anto e dies poemanan mas original. Pasobra no mester ta kos ku bo a skrijf over ni bo bo copyright No, ku no, no. E mester ta di bo pa ora nos supone anto un hende bisa nos epa, that's Pasobra mine. nos sigui ta rònt mundu e ta bai. Rònt mundu. Sí. Anto dikon dies ya nos ta dies aña. Solamente kos ta den tren di dies, dies, nos ta saka dies ganadó, ke men tin sufisiente chèns di gana, ke men mi ta spera ku hendenan tribi, pasobra tin hende ta kere poema, nos no sa ta kon, anto ta p'esei si nan suskribí na e site tambe, djis mi ta duna nan algun idea, algun tip di ke bo por tene kuenta, pero si e Kos ta molestiá bo bon sa kita metáfora kita skibi e segun bo ta sinti esei no mi ke stimulá bo mi ta bisa muchanan tambe ta bon si bo por tene kuenta ku tur e téknikanan literario ei pero na final di dia ta loke bo ke ekspresá depende kon bo ekspres'é pasobra hopi hende kier sa ku mester rima tambe poema no nesesario mester rima tin hende ku no gusta rima mes mi konosé algun lingwista ku Nos tin de koe mes. Pero ei ta e ta un pensamentu tambe ku bo ke E ta e ta kompartí. depende kiko. Anto bo por skibi e tópiko ku bo ke. Si bo gusta un kos chistoso, bo ta skibi un kos chistoso. Si bo ke un kos mas profundo, si bo ke un kos pa meditá, si bo ke un kos, un poesia di amor, e ta keda na bo. Komo ku ta dies aña mi tin laga e personanan mes disidí. Pero si mi por a skohe un tema ku a Sí, pero bo a lag'é habrí. Mi a Pasobra lag'é esei habrí ta, pa sí. nan ekspresá nan mes mas fásil. Anto mi ta spera pa motivá nan pa nan skibi maske ta algu kòrtiku òf algu, pero nan. Nan tribi. Skibi manda. I like it, I like it. Anto mesa e fecha, mi ta kere si bo bo keda pegá pa loke ta trata e fecha aki, mi sa ku bo ta haña kualke inspirashon e dia promé ku ta dia di San Valentino. Anto bo kab'é manera e Juffrouw Gorman ku a hasi un tremendo poesia durante di inaugurashon. Sí, m'a gusta, mi a keda. Sí, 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 m'a blokea. Sí, sí, Pero na sí. momento ku nan a ya bestorm e capitol e Capitol Building, el a haña su inspirashon pa e por a M'a gos'é, finalis'é. m'a No, e gos'é tabata poe. tremendo. Mi ta mi ta pensa riba e koe mi ta E ta mas ku binti liña sí, pero. Sí, sí, esei sí ta un pensamentu. Oh, esei sí The ta. Hill We Climb, e ta ligeramente mi Juist. por rekomendá boso pa subi. Bo ta haña tur kaminda YouTube, anto The Hill We Climb masha masha bunita mes. Anto abo, si bo ta kla pa e reto, e konkurso di e pensamentu den selebrashon di dies aña di e djis un pensamentu ku nos amiguito Gypsy tambe fuera por bira Icono Hill, bo sa pasobra Gypsy ta blog awor aki den kuater idioma. No, tremendo, tremendo. No, esaki ta algu masha great mes. Kathleen, un bia mas pabien tambe ku bo dies aña, mi bisa pa. Petro Gypsy a rata bo bin bek na masha great mes anto kiko mas tin pa dies añ Tin hopi kos pendiente Melissa, hopi kos pendiente. Si bai oportunidat mi tin bishita bosan konta bosan pero si awor e kosnan ta kuando bo tin covid tambe ta pesey tambe Gypsy ta un tiki low profile pero eseynan pero e kosnan a keda akumula pasobra manera ta tin covid pero a keda Skibi. Amen. E kosnan ta isi pa bin tiki tiki. Tremendo anto mi ta ansioso pa sa ta ken lo ta e dies personanan ku a lo a logra subi riba e website di djisunpensamentu punto com. Tur kos bon pa bo. Danki. Anto danki pa inspirá nos hendenan, espesialmente nos hóbennan, pa nan por ekspresá nan mes a traves di e arte di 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 letra, no, poesia, hasta si ta un pensamentu anto éksito. Anto nos ta keda pendiente pa e dies poetanan ku lo yega e parti final. E hurado, tin un body di hurado ku ta test. Ami ku Djispi. Ok, tremendo. Ami ku Djispi. Debe ser Djispi a saka su su relato pa hendenan tene kuenta ku algun kos, pero nos ta bati kabes nos dos ku otro ei pa wak pa saka e dies miyon. We like it, we like it, no pabia na Djispi tambe. Tur kos bon, nos ta keda pendiente pa e ganador. Anto si abo ta partisipando na e konkurso di poesia aki, éksito na bo. Anto mesa, aki na bisa no tin tema, Expresá bo mes, no mester rima, expresá bo mes, e mester ta largu, expresá bo mes. Bon, ok, tur kos bon. Televidente, esei tabata nos kombersashon ku Kathleen Giterson ku laga nos bisa e ku Gypsy ta e editornan di e tremendo website aki ku ta sirbi pa inspirá i Eduká personanan riba e arte di literatura, palabra, poesia, lesamentu. Anto mi ta kumindá bo pa subi riba esaki pa abo tambe sinti bo inspirá. No bai niun kaminda, pasobra ora nos bin bèk, ey, Glenn Thomas tin djis un kos mas pa bisa bo. No bai.